Марат Тимурович. Хәйерле иртә, Гүзәл. Һеҙ беренсе тапҡыр эшкә ваҡытында килдегеҙ. Әллә берәй нәмә булдымы? Эйе, Марат Тимурович. Мин эшкә һуңламаҫ өсөн һөйләшә белгән тутыйғош һатып алдым. Тутыйғош? Эйе. Мин бит һеҙгә будильник һатып алырға кәңәш иткәйнем. Будильник мине уята алманы. Уның ҡарауы, будильник тутыйғошто уята. Ә ул ҡоштоң нимә һөйләүе теләһә кемде уята ала. Сәләм, Алмаз. Сәләм, Сәлимә. Әйтеп ҡара әле, мин нимә эшләнем икән? Ә, физиканан имтихан бирҙеңме? Юҡ, яҡшыраҡ уйлап ҡара әле. Уйлай белмәйем. Ҡолағымды тиштерҙем. Йә, нисек? Хәҙер яҡшыраҡ ишетәһеңме? Алйот. Һеҙгә дарыуҙар яҙып биреү алдынан миңә һеҙҙең турала энәһенән ебенә тиклем белергә кәрәк. Ул яҡтан проблемалар юҡ. Һеҙ спиртлы эсемлектәр эсәһегеҙме? Юҡ. Наркотиктар? Юҡ. Тартаһығыҙмы? Юҡ. Ҡомарлы уйындар уйнайһығыҙмы? Юҡ. Ҡатын-ҡыҙҙар? Мин уларҙан ҡасам. Былай булғас, ҡәҙерлем, һеҙҙең бер бөртөк тә етешһеҙлегегеҙ юҡмы ни? Берәү бар. Ниндәй? Мин күп алдайым. Нимә тураһында уйланып ултыраһың, Нағим? Бухгалтерияла насар хәбәр ишеттем. Нимә булған? Директор эшселәр штатының 30%-ын ҡыҫҡартырға булған, тиҙәр. Иң тәү сиратта мине ҡыуырҙар кеүек. Ҡурҡма, был беҙгә ҡағылмаясаҡ. Ниңә? Беҙҙең директор ҡатыны менән ныҡ ҡына итеп әрләшкән дә, тик уның туғандарын ғына ҡыуам тип янаған. Шулаймы? Аллаға шөкөр, мин уның туғаны түгел. Охо! Күҙ алдыңа килтерәһеңме, Алмаз? Австралияла иҫ киткес йәнлектәр йәшәй. Коалалар. Коалаларҙа метаболизм яй. Һәм улар тәүлегенә 18 сәғәт йоҡлайҙар. 18? Эйе. Ниһайәт! Бына хәҙер мин кем булырға теләгәнемде аңланым. Ого! Сәләм, Зөһрә. Сәләм, Аслан. Эштә күптән күренмәнең, ҡайҙа юғалдың? Квалификацияны күтәреү курстарына командировкаға ебәргәнеләр. О! Шунан яңы берәй нәмәгә өйрәндеңме? Хо-хо-хо, әйттең тағы. Хәҙер мин эш урынында асылған күҙҙәр менән йоҡлай алам. Булыуы мөмкин түгел. Ант итәм. Марат Тимурович үҙендәме? Эйе. Һаумыһығыҙ, Марат Тимурович. Саҡырттығыҙмы? Һаумыһығыҙ, Нурғәлин. Үтегеҙ. Бындай тәртипһеҙлек. Ә нимә булды? Бөгөн иртән кабинетығыҙға инеп сыҡтым. Һеҙ тағы ла эш ваҡытында йоҡлап ятаһығыҙ. Етмәһә, һуңғы ваҡыт ниңә беҙҙең һатыу ҙа шулай насар тип аптырайым. Минән етте, Нурғәлин. Беренән үҙегеҙҙе ҡыуылған тип иҫәпләгеҙ. Улай әле ниңә һеҙ мине уяттығыҙ? Әле беренә тиклем 6 көн ваҡыт бар. Ғәфү итегеҙ, Марат Тимурович. Ғәфү итегеҙ. Мин сығам. Сәләм. Сәләм, Альбина. Һин ниңә кәйефһеҙ? Беҙ Радмир менән айырылышырбыҙ ул. Ниңә? Нимә булды? Эй, холоҡтарыбыҙ тура килмәй. Ә һин ата-әсәйеңә әйттең дәме? Проблема шунда шул. Мин был турала ата-әсәйемә нисек әйтергә белмәйем. Ниңә? Мин уларға кейәүҙә икәнемде лә әле әйтмәнем. Нимә эшләргә икән? Алмаһығыҙ, доктор. Хәйерле иртә. Снимоктарҙы алып килдегеҙ? Эйе, бына рәхим итегеҙ. Һеҙ бәхетле. Баш һөйәге бөтөн. Тик бына мейегеҙ ныҡ ҡына һелкенгән. Һеҙгә берәй нәмә менән һуҡтылармы әллә? Юҡ. Мин мейе һелкенеүен үҙемдең туйымдың беренсе төнөндә алдым. Иҙәнгә уңышһыҙ ҡоланым. Баш менән. Нимә, кәләш бик дәртле инеме әллә? Ә? Дөрөҫөн генә әйткәндә, иҫләмәйем. Ул керфектәрен сискәндән һуң иҫемде юғалтҡанмын. Эй, аңланым. Эй, ярай, ярай. Азамат. Нимә? Һинең берәй ауыртыуҙы баҫа торған дарыуың юҡмы? Юҡ. Нимә, башың ауыртамы әллә? Әлегә ауыртмай. Улай, ниңә һиңә ауыртыуҙы баҫа торған дарыу? Директор үҙенә саҡырта. 10 минуттан барам. Марат Тимурович, һеҙ беҙҙе саҡырттығыҙмы? Эйе, үтегеҙ. Ултырығыҙ. Шулай итеп, менеджер әфәнделәр, минең һеҙгә бер нисә һорауым бар. Әйтегеҙ әле, зинһар. Һеҙ йылымыз һыра яратаһығыҙ? Юҡ, әлбиттә, Марат Тимурович. Беҙ бөтөнләй эсмәйбеҙ. О, был бик яҡшы. Эҫелекте һәм ныҡ итеп тирләргә яратаһығыҙмы? Юҡ. Кемгә оҡшаған инде ул, Марат Тимурович? Бик яҡшы. Тимәк, отпускыға декабрҙә генә китәһегеҙ. Тағы ла һорауҙар бармы? Юҡ. Барығыҙ, эшегеҙҙә булығыҙ. Ох, эй. Булыуы мөмкин түгел. Кошмар. Бына һиңә мә, оҫта. Сәлимә? Нимә? Һин нимә уҡыйһың ул? Орфографик һүҙлек. Ҡотосҡос. Нәғим, ҡатының сәсен буятҡанмы әллә? Ниңә? Брюнетканан блондинкаға әйләнергә булғанмы? Кем әйтә уны? Кисә һеҙҙе төш ваҡытында Ленин проспектында машинала китеп барғанығыҙҙы күргәйнем. Юҡ, ул түгел ул. Кисә бульдогымды ветеринарға алып барғайным.